University abwa samamnyako South Nyanza Athletics ayenegatigwe abwa se ikende abwa se abamnyoki au besogeti elikurigiri baga lyogoswa ase chi nationals chamamnyoka yo nyoromnyoka yo akwariganiwa nekyombegia Athletics Kenya ase abanyanchuki b'emyaka inse ya 20 nigo agochikokolekana asense mo ya national level egati yomotinyo yiga egati yabalia banegatigwe kose babetabobwi kurwa segeti gya Gusi Stadium nigo bara chikoene kyagoswa se ensemo ya national championships ekyo ubuna na kirogote bya kira chikosolwa egati yomotinyo yiga ogatano. Nje Peter Ngwenye, chairman ya Athletics Kenya Nyanza South, iyo comprise Migori, Kisii na Nyamira. Lero igatu abwate sport chi county to form a region of Nyanza South to go nationals. Otu achikorera iga Kisii University ikiagera Gusi Stadium traba available na ndega iga na imbura ya twanjire twaro kode kere mbrere nyinge. Lero kora track and field ebye ko bantu bako minyoke se track abantu bakuruta implement yawa twatolera abana more than 30 bako enda Nairobi to bajigo wetema ese national championships chiwe jakoba tarehe 16 mpaka tarehe 18 abana baitu twachora kaiga abangeni wale nse byaka 20 kyagera mono na barwete chi training camps cheito unadioga kiendege na Kaberesi abandi kuru Kihanja na Migori iyo oto batabanta bangi baja kusindana abana to kwenda Nairobi got a lot of talent mono SG sprints 100 meters 200 meters 300 400 meters 800 meters 1500 meters iyo ndoro kwegena nga region yeye netwara abana baya bakumenyekera under 20 ekere under 20 record the finals umutinyo sita kurwiri bagenda kumenyekera Kenya ari Peru.